Karbi Chojor Dolam atum alangli Lo charli Riso Raja Bong Kumar ke Karbi Lo Charli Asong Philippines ke Raja Jepra Pra Karbi Lo Charli Asong, ate Karbi akhai kimi Lo Charli Asong si pachihum nang pulo bangso akarbon chepajirsi, lamthe lamthe kole ko karo. Lasi ahok ke lake. Sitame ehem dokok dokok kecharli dokok abang ke aphi dundet. Ko ehem abang ke parong dede. Nepei netum atum nangpacharli un-e dokok. Dokok kecharli abang ke le do. Ingtong dokok ke. Lake example neli pen abang. Neli pen abang ke bang jong lake. Lake, emethang si chokche, neli pen abang. Bor-i lo, bor-i nangpo, pini bor-i pen, pini rat along sitame, rat sai pen abang, pini nelitum abang. Nelitum ta kecharli ahut ke dukpik lo. Epi epo nangpacha. Lo Charli Asong ahin pen patirpi ponsi non hejong HSLC lapen HS asat nangke-undun a-student mate osomar atum aphan pini karcho amei. Laso karcho amei along neli kangtong lo, ning arongpiklo. Mate non kevangji lahai osomar atum aphan ansose angsong a-level an kepacharli thekji aphansi lapuson asai kedeng ponlo, lasi Karbi Lo Charli Asong aphan ta neli ning aklong pen chorolo. Te alanglitum aphan lapuson jongsi ilitum karcho pon lapen ke alangtum aphan kachoro pon avi pulo tangte aning ke bom dokok-i. Si lahai asai kedeng pon abang mepiklo lapen ke osomar atum ta non ke ilitum dak thek ponlo, kecharli dam mepikpik, kecharli dam mepikpiklo, first division chot an star lapen ke distinction kemari dun osomar atum lapen nang. Si lahai osomar atum aphan ansose kepathekji aphansi lahai asai ta alanglitum kedeng ponlo, mepik alam. Athe ilitum ikhan ajongsi paphrang dun pulo tangte lasi ilitum akhai ta angsong an paphrang dun. Kecharli nat ilitum chihung nangji kali pulo tangte ilitum ke kaita kepaphi akhai po kaita paphi lemdet. Si non abang ke penang osomar, penang api apo atum sitame kabor-i pon dolo. Lasi lason athaksi kadokave api apo atum sitame bor-i pon nangpo. Je hem dogo pule osomar aphan pacharli dundedetji lapuson abang. Epi epo atum ta matha nangpo je ne ke thekthe na choklo. Ne ke thekthe ajoine si pini la-an kesung nanglo apotsi ne osomar atum abang ke pathek nangji apot ne chongdat pen sitame ansose la ne osomar aphan abang ke pathek nangji pu labangso abang ke madu api apo mata neli chodenglo, bor-i pon nangpo. Si la-an pen lo neli pen thanji abang ke alanglitum aphan hirjume pajir ansose ilitum akhai aphan angsong an kepapon kiki aphan alanglitum aphan hirjume pitekanglo. Alanglitum alogot si ilitum akhai tame paphrang dunpo. Alanglitum angbong pen jongsi doctor, engineer, professor, IAS, IPS officer jongsi nangmanlo pulo tangte ilitum akhai ta angsong si paphrang dunpo. Si la-an pen lo neli pen thanji abang choropik. Lo Charli Asong Volongkomji aro ahin pen kep lapen dehini asat langno kejok kipi pon ason thek along ke-undun atum aphan pini karcho amei kebi pon ason along nelitum Central Committee atum ason along chepangdunlo. Ladak ke apotsi kebi nangkok alamthe abang itum kadokave ta chini, monit ke isi tovar damlo pulo tangte kedam laso tovar kachekak avepin ke damre damre ta chok. Seta monat ma laso tovar akok laso kachekak dokoklo, hadak chington nangkok. Chington hoi so matha nang. Lasi haladak kamatha nangji abang ke akimi atovar pulo ma, akahingno atovar pulo ma, halaso chongvai titi ke akimi atovar dam titi ke hala aphi hala ke nang abang chunche. Lapusonsi pini latum sitame students atum ta pu bihek pen nangcharlibom nangbomsi non abang ke na alanglitum CAB angdeng ke-un lo, lasi atovar kejut ason, ebeng na kachekak ason theklo, dak ke cross road vangpo athe tovar krongthom vang, lake arts, science, commerce. Si lahai aphuthak pusitame lahai kepass kepachinidun, kemesen atovar kapedamji ma. Lahai nelitum kephotang atum kachini apotsi la kapachini ason ajai me kensi nelitum la than pachinidunlo. Pen itum ning thelo ladak abang ke Volongkom Aji ahavar along abang ke pini abang ning charong thunai abang ke nelitum certificate abang ke chuning abang nelitum 150 anta igun-edet ma, pining abang nelitum mathalo 200 anta choi-bon ma, pining ke 300 ta dordedet. Lake Karbi Lo Charli Asong atum laso education awareness along along kepi pen laso ala penang name keprang dolo bon pusi nelitum ta chemathalo. Ladak abang ke kadokave Karbi society atum nangcherapdun thedunglo, students society atum ta thedunglo pusi pini abang ke laso angthek abang ke kebat ason thedung, si kevangjilang apor ke ansose batlang pusi nelitum ning thelo. Chetangte atum aphan ke neli mo hadak mei along lamthe along sami neli diya chohanglo. Itum pini pedor-edet seta latum ning oi di. Nelitum non abang ke adon adon api apo athengno si ako chedam thusi thon pidam. Hala abang si aman kethe thela lapusi nelitum amatha. Lasi kadokave ta ning bin ane kelongle atum ta longthai.